Salam, horas madihita salut. Pajupang mahita di persiajaran sekolah sahabat Hatta Batak. Sonaribe saat mahita di bulan November. Masuk mahita tu persiajaran sekolah sahabat, persiajaran Ponopon. Nagabe sada uluan ni persiajaran di hita di Bandison, alo di Bagasan. Alo di Bagasan. Persejaratan di Bugasan Minggon na nianet may siyan buku sada Petrus sadaya topat, Joshua bindu pitu, Pesalmen 130 si ayat sada 110, Ester 10 ayat 10 sada, Lukas 10 2 15, do Joshua bindu walu ayat sada ro di 20 sia. Ayat siapiron nong dipilit si panurat persejarah non dihita ima Jeremia 10 pitu ayat 10 namandok. Ahu Jehovah do si dodo roha si uji pia-pia jala mangalehon tu ganub jolma hombar tu dalanna hombar tu perbue ni pambahenanna. Songonima ayat siapilon dihita di Bagasan mingguan. Dung tabege berita ni bangsa Israel na niuluhon ni si Joshua. Tungi malas ni rohana sida nau papatuhon Jericho huta na boloni. Alay mangay do na sida hinorhon ni hailaon ala nong talu na sida di bayan huta na met ima huta ay. Molo jahat itu di bugasan persiajarat di Joshua bindu pitui ima sada gambaran perjolo na diisi merhite sada parukilon nasian halak Israel. Sianon tentu godang do dapat gumodang persiajaran. Taringot tu aka pakorhon nombalga di permuluan ni bangsa. Molo panguluyon di aka uhum makakam hamonangan. Jala do taberat itu dibuka sa perdalanan ni bangsa Israel. Ain dada alani gogo na sida, alani bisuk na sida, kumbahin na monang. Ala itong alani pangaradaw tiyon na sida do pa dipatik naong niaturhon ni debata. Diaka panjuayon do pak akauhum mambuan hamagoan. Ido umbahin na dito nahon debata asamar pangoloy bangsay. Hamonangan parangan ni halak Israel indada marsigatung tu bilangan nasida. Manang hagogon nasida. Manang bisuk nasida alay di pangaramotion ni debata di perporangan nasida. Ala ingot do nasida. Di patik nauk tinanahon ni debata tu si Musa. Saleleng ari menggulut tano perpadanan, halak Israel ikon do marsiajar dia ke persiajaran na sokal. Ia alo nasidan naumbalga indada sian duru manang sian ruar. Dit alai tung sian bagas persauran nasidan. Ala adong di tonga-tongan nasida sendiri nagabe songon sada musuh. Ima songon uluan ni persejarahan. Alo di Bagasan.
Parukilon na umbalga na dapat di jalo na sida indada aka parik na timbo di huta kanaan manang hagugon ni aka parangan na sida. Alay takang ni roha siyan na sida na dong di bagasan parsoran na sandiri na manugu laho mga losi aka patik ni debatan. Asa dohot mahitan yan, panean di tiat-tianan na dumenggan siya tiat-tianan ni bangso Israel. Di na maima-imahita ima tiat-tianan na di Banua Ginjang, ima si tianon ni Namonang, naso merlindang, naso ramalos, jala na sipan di Banua Ginjang. Ido alana umbahan na didok Apostel Paulus alani akan na diginjangi ma parrohahok kamu. Unang ma akan na ditanaon. Siat Tuhanido jaloon muna si Teanoni. Di Kolose 3 ayat 2 dohot 24. Alan ini banggasan minggon persiajarat tama songon dia do pertordingna alo di bagasan. Marimahita mangarimang-rimangi diaka hatana badia nanaing si pabotohonon ni persiajaran sikola sabaton tuhita ganup marsasahalak asa ringgas mahita manulikit sian hata ni debata. Songon ima songon sada persiajaran dihita di ari sabat botari. Say Tuhan ma namandungan hita, dihorasi mahita arian dohot bornin, dibugasan minggu sidalanata, jala di pasu-pasu salut akan nanulan ni tangata, di balian nang dohot di huta, jala sehat-sehat mahita saluhut, didongani Tuhata Yesus Kristus. Martang yang mahita, mola tema Tuhan di daun hoti kinauli na denggan dihami di bot ni ari sabaton mersiajar sian hatam na badia. Di bugasan persiajaran on di patakas da tuhami. Nadong doa lo di bagasan persaoran ni akka na porsiai. Ipaluhan lehon maton di perbadiami dihami lau manakasi sian akka hatam na uli hatana badia. Pinuji mahwala Tuhan dia bangsami. Saya saut malomo ni roham. Dibugasak kami marti Yesus paluhami. Amen.